Puja festival ahutsi bang akhei atum ke pindeng sumpot offer kipidun seta Karbi Youth Festival ahut ke Karbi pindeng sumpot offer kipidun kali anamsi kapaso. Lasi offer discount pi asonte mesenji. India detpi along festival kethenei lapen kebanei a festival pulote Karbi Youth Festival henlo. 1964 pen non an ingtontepin lapen padakdepinsi non an ingdeng 52 nangletanglo. Bangso festival lake aningkanvang ta Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 arnisi hotpon. Lasonsi festival kelang armu ke-ongnei pulote Karbi Youth Festival henlo. Lasonsi Karbi akhei jutang pen kacherap lok ason son hormu kejor kelang kachingthang pensi festival alir alon piponlo. Bonta ke-ongdung arat atum kaningje lapen karju alam dokok. Alam abang ke jasemet kopi apotsi Karbi pindeng sumpot anam paso varet ma? Aphongtin a festival ta anam sunsesi kebatlok pusi ajahak atum ningje prize do. Athe anuttin arideng ke tangka do-et-e seta ejahak atum Karbi apindeng chingthang kangtung atum ta do, tangka le ave cholong un-e seta. Lasonsi Karbi pen kaprek akhei atum ta Karbi apindeng kachingthangji aning kehang atum do mate kenamji ning hang atum ta do. Bonta anam abang kesodak ajok nam un vangvedet asonlo. Lasi festival isek ke Karbi pindeng sumpot anam kapaso adim offer discount pen anam pajumpon pen jorte mesenji pusi ningje prize do. Bang akhei festival ason methang apindeng Durga Puja offer, Christmas offer pu asonsi Karbi apindeng ta festival isek ke Karbi apindeng an offer pi pu asonte anam kejum pen jorpon asonte kenam abang ta doji lapen Karbi pen kaprek akhei atum ta festival ahut nangchingthangdunpo lapen lake methang apindeng aphan ta promote ponlongpo pusi ke-ongdung kethek kere atum ningjepon. Lasi kevangjilang arni Karbi Youth Festival Reception Committee atum penta lahai ardi pi pen mate Karbi Cultural Society atum setame pindeng sumpot kapachanji aphan festival ahut offer avarsai thupon asonte mesenji. Kayamat abatai tin festival anam kapasolok pulote nam abang ta un-edetji. Lasi pindeng sumpot abiha keklem kedam atum seta offer abang ke piponsi keme puta ke-ongdung arat ningje prize do. Lason thotsi festival isek asontin anam kapaso abang ke rat atum nam un-edetji. Daily market along kosonsi kejor ma halaso atengsi jor nangji. Ke-ongdung atum ningje do. Festival along hormu chonamdun mate Shivaratri along hormu anam memulang. Karbi Youth Festival along jongsi 500 pulote Shivaratri along ke 200 vet puta chethanpon. Lasi jasemet Karbi apindeng sumpot ahin abang Karbi Youth Festival isek offer discount pi asonte mesenji lapen culture ahin pindeng ahin pirthe adang chethangdun longpo lapen pindeng promote dunpo.